Hello people, Lamchoko ani YouTube channel. So ge ang tini chakmara tei muya khundro puirui songnai naitongdi ang bahage song. Among kha ani chakmara bari ge ang orani no chakmara songnai. Chakumra bathai chikon sake tongkho omuragi kho chikon tongkho orote khakjang ni chakumra bari angoro aidi tam kaisa bando kopi bokaisa tutorial ko chikon sa orobo yorobo yang hingke chakumra bathai omo kufur jachi naikhan ke kulau ki kufur tabke kisa orange color hai doha adono bising bikli rasa lagi ko naikhan ke kara khai yang gua ni chakumra bari chakumra khagana o hani no khakjinai dam ke hani ki dakti no sogui thango iko oro ang wamli muya te khundrugui chakumra songai naitongdi muya no snamanya kha te oro chakumra no snamanya kha oro bokong ganang ang bokong kilia amono hormochum rei tongo hormochum di ni thapao tamke amno bisingo gas no songlia oro ama thapa snamani thapao ang box ka muya no shui hangke naitongdi ang muya bahake song muya bai chakumra no ang pilao somrui ruknai somrui rukha ang tei tuklubi no sorok bai tuklubi kutungma kutu jasak tuklubi no tongai ora ama thai tongo ko chikon local nanti ani muya kutuka kisa phenana di oro hoku horsumani kosong tongka kokde yang ngono kibiu rohnai kutuka ang kibinai oro phena ka sawi thangka ani muya kutuk suka ang oro turuk kyang oro nije saka phena kupur tongmono ang kibinai ani o video no chadagi tongai boro please ke subscribe like comment tap tadi norok ni support chenango ang idea ni muya katak ka rukhang no kamakino je phela phaimani ang to no
khibiwi rohonai nadi busuk phena phai ang oro morsok rui mangkha oro ang morsok plate o rawi najak ang omono ronai tabo kisa mix khai chakmura buri ronai tukse kisa chikon kha kono kokri songoi manono dia ang oro chakamra rui na kha obono muya bai kisa mix khainai kolei ang obono mix khai kama kino mix khai rinai srap kutuk khangke ang mulo ber marne tukur buli nai tabu kono horbu chakha kahma kino ang ber mar rui mang khatabu ang ber mar kisa kabang kino rakha ber mar kisa kolam ki thoku je nai tongmai borok Robo mahake songoi pen lani di markino thogo ang obono kisa kutukai busu khibiu rinai nakardi ang yak yasa bai video khaima bagi ang kahama ke khaime yang wi tongo ang obono mix khairinai kahama kilo muya bai chakumrano kahama ke koli de berma rumani abo bai kahama ke mix khairinai naidi muya bai chakumra thok tok kutuk suka ang omono tai shokoli bikinai kahama kino mono kisa kolei srapsa tongoi ang khundru puironai ulo ang khundru puironai kisa munti kino khundru puiroi mangkha khundru puino shui oro rui rakha ang thukro biranai tamke bin bahai bisingo kahma ke torok na baru naidi munkha ani chakumra muya jenai dongmai songoi jainai di tapok dio mahake songsamani thogo ang kengra saya jainai dio mohake munkhani mui buti buang musukino narak sinai
tobi thanga karai bonai tukshimali ate kaisa puja gyako phataro tlangu dia. The next day.
A few moments later. Sakti keren, enggak pakai sakti keren. Sakti tunggu. Sakti nih sakti ba. Sakti sakti ba. Oh, mau kalau mana nih? Harus sebenarnya apa gitu ba?
Welcome.